Kauliw na gid siya. Kung sa ati Yuli lang isa diri wala nag-rape na. Na, gi-rape na ka ati Yuli. Kung ikaw na usa. Hello mga kabibi! Oh, my is back mga kabibi! For today's video, nanghagad ang mga elders na magkaon sa square or sa discovery. Di lang po sa sulod sa workplace na mo. Kaya sa awad man daw nila, nanghagad sila kaon. Ang mga senior, mga senpai, or short senior citizen. See you there, mga kabibi. See ya! Oh, don't you dare look back. Just keep your eyes on me. I said you're holding back. She said, shut up and dance with me. This woman is my destiny. She said, ooh, shut up and dance with me. We were victims of the night. The chemical, physical, kryptonite. Help us to the face and fading light. Oh, we were bound to get together, bound to get together. She took my arm, I don't know how it happened. We took the floor and she said, oh, don't you dare look back, just keep your eyes on me. I said you're holding back. She said, shut up and dance with me. This woman is my destiny. She said, ooh, shut up and dance with me. A backless dress and some beat up sneaks. My discotheque, Juliet, teenage dream. I felt it in my chest as she looked at me. I knew we were bound to be together, bound to be together. Tapos ang tagal niya, di ba? Guys, with the gang. Sa karap mo kay Sige. Papunta na kami sa kuan, guys. Mga kabibi, padto na mi sa Discovery. Hello, no, sana. Hello. Sasampa. Yun naman namin. Balik yun, balik yun. Oy, di na mabalik kay naka-record na ni siya. Ano ka nang delete? Naka-housekeeping po, naka-housekeeping. Uy, mag-change sa... Oh, mag-change gani. Ay, mga kabibi, mag-change muna daw siya. See you later, alligator. Bye! Ayan pa. Yellow diamonds in the light, and we're standing side by side as the shadow crosses mine. What it takes to come alive. The way I'm feeling, I just can't deny. But I'm diamonds in the light, and we're standing side by side as the shadow crosses mine. What it takes to come alive. The way I'm feeling, I just can't deny. But I'm diamonds in the light, and we're standing side by side as the shadow crosses mine. What it takes to come alive. The way I'm feeling, I just Mga kabibi, nago mi diri ba? Kay abi na mo na aya mo manager diri. Mo prati na mong tago diri. Kay para di mi makita lisod na nakaw. Shoot to kilgid mi. Gahulat pud mi kung asa mga senior. Adto na mi sa among pinakakusgan na isa ka bigatin na mo nga pala desisyon. Mura siya kuan celebrity. Tanahon na inyong pormahan. Di jud mo magmahay kung makita ninyo na ang among the great Madison. Tanaw Madison. Oh, pakayhay pag ngisi-ngisi pa. Nako, just ko Rodi Marimar. Mura magkuan ba murag true na murag false. Nako, sus nako.
Tapos mao na ang among friend na astas karon wa pay jowa. Kana kapit lang mo diha. Kung wala may kwarta, diha mo mo adto kay way klaro. Tapos among CEO na Pink Glam, order na mo, dira lang mo adto ha. Ako na patagan mo na kong discount. Sus nako garaan into kay view sa sulod oh. Sus nako, tanawa ninyo. Coming now, follow my lead. Come coming now, follow my lead. I'm in love with the shape of you. We push and pull like a magnet do. Although my heart is falling too. I'm in love with your body. Last night with the shape of you. We push and pull like a magnet do. Although my heart is falling too. I'm in love with your body. Last night you were in my room. And now my bedsheets smell like you. Every day discovering something brand new. I'm in love with your body. Oh, I, oh, I, oh, I, oh, I. I'm in love with your body. Oh, I, oh, I, oh, I, oh, I. I'm in love with your body. Oh, I, oh, I, oh, I, oh, I. I'm in love with your body. Every day discovering something brand new. I'm in love with the shape of you. When we came, we let the story begin. We're going out on our first date. You and me are thrifty, so go all you can eat. Fill up your bag and I fill up the plate. Mao nang mga kuan natiway. Imbis na magkaon-kanon wala may kanon. Wala nang mga nawong sa na-disappoint. Anak ni Mama Lourdes, panganay. Panganay ni Lourdes. Di ba ikaabot sa iyang bangko? Ano, nakalisod pa. Mao nang nawong sa na-dismaya, kay walay kanon. Rice is life. Ano na po siya kay laban niya karon. Hello! Ay, sorry. Sorry man. Naon sa na-dismaya, kay walay rice. Ano? Hello, Bibi. Ay, sus. Wala kong Bibi. Guwapa kayo. Stricta kayo. Hello ba? Hello ka, Bibi. Nanguya ba kong Bibi? Papunta namin sa mga kabibi. Anong dapit sa dagat. Dito may magkaon ng dapit sa dagat. Kay pulpak man dito dapit sa mong kanan dapat. Take out lang mi. Dira na lang may magkaon. Tanawang kulira. Si Rosing, ang CEO ng Pink Glam, arang nakadilaw. CEO, walay pa. Mo nang CEO sa kuan Pink Glam. Pag kailangan yung Pink Glam, kontakon din ko ninyo kay ako demonstrate sa iya ha. Okay, sa mag-endorse. Oh, ako ang endorser sa Pink Glam. Ano akong naong nagkayamukat. Nauna nang kuano ang mag-ina. Nauna ang mag-ina mga kabibi. Tanawa. Ano mga kapipi? Oh, naguna kuano na mag-ina. Sus. Dito may magkaon na. Zoom in ako. O, di may magkaon sa gawas. Sa kuan gilid sa dagat. Siya building, oh. Mauna siya ang mga kuan, balay sa mga estudyante na. Mga kabibig. Mauna balay sa mga estudyante. Dire. Sus, nabuo naman si EO ni. Adik, nakahit-hit na siya kuan. Kanang aso sa Bruce. Hindi mo rin nga na siya. Hi na hi. Si kuan no? Anak naling Lourdes. Busy. Na siya. Na. Papasukin mo ko. Yaw-yaw na. Nagyaw-yaw ng anak ni Aling Lourdes oh. Hapit namin mga kabibi. Hulog na musbik kay mga kabibi. Tapos lang likod na mga kuandra, mga Domino's, sa mga ice cream na. Ay, dito sa bigas na nagayabag naman ko. Pasok na kay hangin. Kaya doon na ganun sa dagat. Yan. Anong building? Yan. Unang mga building sa mga sleeping. Ha? Wala, nag-close na sila. Dugay na. Wala yung silaw. Wala mo agian. Kaya mong kwan. Agian. Oh, di ba? Ganda-ganda. Ay, dagat na. Ay, dagat na, mga kabibi. Mamaya na naman, mga kabibi. Unya na po da.
hands trace my shadow's curve. Silver moves we don't deserve. Streetlights blinking time with us, turning dust to golden rust. Dancing in the moonlight, no steps, just the right light. Was asleep, we're wide awake, making dreams with every shade. Dancing in the moonlight, no steps, just the right light. Was asleep, we're wide awake, making dreams with every shade. Let the dawn wait at the gate. We got hours to levitate, even when the music's gone. Our silent dance keeps spinning on. Dancing in the moonlight, no steps, just the right light. In the stillness of the night, under the moonlight so bright, our hearts are joined in harmony, a love so pure and free. You are my heart's desire, my soul's eternal. Alboro para mahinog. Hi sa. Hi mga kabibi, ana. Kabibi? Adili, kabubo. Ito na yung sayo. Hi lang lang. Lang. Wala na. Iba na tika. Lang man di ay. Hindi pangit ang mukha. Wala may mo dawat. Dawat natin man na ninyo. Hindi ko anan. Ibisa na lang gud na siya te para wala lang kaiton te. Ayun sus. Ali dali ate. Pagkao dyan ay te, bago ka mukhan. Jis mabiya to din. Ha, is this ata? Dali pa kung area. Dili ah. Ay, manguli na lang me. Kay magdadali man di ka. Hoy, dali adiri. Bangko dito usa. Dili na. Dili na gusto. Ayun na. Yung bangko. Ano nang galang yung bangko? Sige na lang butang ang bangko. Sige, dala ka para inog sweet ba? Maghuot man ta. Okay lang yan. Ka-slim ni mo ah. Mo gani para sweet ang tulog. Sinina ra na. Kamusta yung mga adlaw te? Ha? Akala ko ba i-voice over, tapos nagtatanong ka dyan. Vlogger na ka? Dili, blugur. Kaya ate, subscribe please. I-subscribe na, pilitan na eh. Salamat. Ala, thank you. Subscribe. Subscribe. Wala bang pa-selfie? Thank you. Thank you, Sash Pashik. I-pray sa iyo. Oh, i-pre-over sana. Oy, picture man. Oy. I-pre-over sana. Picture ate. Picture na. Picture. Lahat. Oh, mag-picture ate, Madison. Kampay Madison. Ana ba kampay? Ambito pa, Dali. Kampay. Wala may. Wala may mo picture, kampay lang. Kampay baka nang kampay nga kanang. Tapos sila ka on mga kabibi na nagtindog na sila para hindi na sila magkaroon og bil mga kabibi. Magkanya-kanya na sila kuan kanang standby og picture. O nindot kayong building pag gabi dagag mga suga. Tanaw i-tour nyo na ko, i-tour mo na ko. Nakita na ko si Great kampusang gala dire sa sulod sa coast. Nawo, cute kay na si Gray. Mupulo pati na sa kuntiil. Tanawa. Kilid sa kilid pero nitindog na ko na kan hadlok na ko ba pasig madungagan akong paak sa mga iring nako. Mahimo jud kog iring. Meow. Na mga maglaway-laway na jud ko kadugayan kung daghan akong pinaakan. Nako, patay jud ko ani. Barefoot on the summer grass, moonlight pours like liquid glass. No band plays, just crickets hum, but our bodies find the drum. Your hands trace my shadow's curve, silver moves we don't deserve. Streetlights blinking time with us, turning dust to golden rust. Dancing in the moonlight, no steps, just the right light. Was asleep, we're wide awake, making dreams with
Manguli na jud ang kami mga kabibi. Tanaw nila kuha nila oh. Gasaguyod lang jud. Di kapoy gina sila. Imagine gagkuan mi gabaktas mi perting layo ah. Hantod karon gabaktas ang gyapon tanawan na ilang mga tiil. Murag mabilin. Tapos mo kuan pa mi dra mi maghulat sa bus. Pwerte kadugay mo kuan ay maabot ang bus. Pagsundo sa bus, nako, nakalimot ang driver mo nang kuan na mi, late na mi gisundo. Pero okay lang, nakachismis man pud sila. Nag-talking. Kabalo na mo sa mga Pinoy. Sige lang kuan ba, sige lang story daghan kay istorya. Istoryang atik. Tapos manghunong na sila dira. Natanawa. Pagka na lang. Kauliw na gid siya. Kung sa akin Yuli lang isa diri wala nag-rape na. Na, gi-rape na ka Ate Yuli. Kung ikaw Rosa. Baila, baila conmigo, que yo el paso te sigo. Seamos más que amigos, amigos, amigos. Solo tú me sigues al ritmo de la pista y yo me veo como chica de revista. Baby, conmigo a ti se te va la vista. Puedo quemarte solo con una pizca. Arriba y abajo, uy, ay. Prendimos, apagamos. Arriba y abajo, ay. Prendimos, apagamos nunca. Baila, baila conmigo, que yo el paso te sigo. Seamos más que amigos, amigos, amigos. Baila, baila conmigo, que yo el paso te sigo. Seamos más que amigos, amigos, amigos. Seamos más que amigos. Seamos más que amigos. Baila, baila conmigo, que yo el paso te sigo. Seamos más que amigos, amigos, amigos. Solo tú me sigues al ritmo de la pista y tú me Shukran brother. Sa wakas mga kabibi, naabot na jud mi diri sa kampo. Uli na jud mi anawang basketball court oh. Namiss na gid ako magdula kaso kapoy pa man. Init pa. Na mao na mong room, container van. No, kuyaw kay no. Kung wala kay aircon, perting inita kay na. Uy, na si Madam Gatos. Perte ganiyang saysayaw sa TikTok. Pagpawisan na daw siya kon, sige sayaw-sayaw, wa pa daw siya nahuman. Nga na ganayang ganahan iyang hilig. Si Annalyn Gatos, shout out sa'yo. No, pa uli na jud ko hapit na dira akong amuro mo. Uy, sikwan, cobra, mao na maldita kay sa una karon, but anak ayo. Oh, pagilid pa, mao na namong room. Okay guys, mga kabibi, bye bye, bye.